Thansani takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khaina bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani aphuru tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana. A jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha tongmani kok hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel bo bai haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha thukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngno je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khaibo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sili lekha si lekha me samung to khai tongo. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalist khai tung je, je borok rok mana upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khaina bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani aphuru tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukkhana. A jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel bo bai bo haino salsa malaikha, o borokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngno je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project go system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, kheba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha me samung to khai tongo. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok hengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tong kha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system, rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalist khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok bo je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khaina bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani aphuru tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukkhana. A jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha tongmani kok hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel bo bai haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha tukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngno je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sili lekha sili lekha me samung to khai tongo. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tanai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha khe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha khe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tong kha khe, abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalist khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hwnmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok bo je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai.